Usong-uso ita dagiti AI generated photos ken AI generated videos nga nagwaras iti social media. Daytoy ket araramaten wenno usaren dagiti naypaylaeng netizens kas sa profile picture wenno dagiti naypaylaeng kunatayon nga maipost da kadagiti social media accounts dagitoy. Pag-aayat dagiti kadwan nga daytoy AI generated photos ken AI generated videos nga usaran gaputa kaya da nga ag-experiment no anya iti langada kas pangarigan nga adada iti sabaling bansa. Gapu paylaeng ta no adda iti maysa nga picture mo wenno maysa nga video ket mabalin mo daytan nga i-edit ket no kayat mo iti mapan iti sabali nga lugar mabalin mo dayjayen nga ikabil iti background mabalin ka pa yan nga kasla ka lang magmagna wenno agtutor kadagito na paylaeng pag-editan iti AI generated videos ken AI generated nga photos. Pagmayatan na pay daytoy mga kabombo ket mabalin mo ngay nga makadwa iti maysa nga tao nga saan mo matpulos nga nakitkita pay personal. Kas pangarigan adda iti crush mo wenno adda iti daytoy naypaylaeng garod magusgustuam nga artista ket mabalin kayo nga agabay iti maysa nga picture frame nga kasla kayo kasla tunay wenno kasla agpayso nga nagkadwa kayo ta mabalin mo pay nga akbayan wenno mabalin mo nga ungan dagiti personalidad mga kabombo nga kayat mo nga makadwa iti ladawan. Iti kas tamet laeng isu nga nalataktat ta daytoy naypaylaeng AI generated videos ken AI generated photos gaputa mabalin mo nga sukatan iti itsura iti maysa nga tao no kayat mo nga sika ket agbalin nga foreigner, agbalin nga cartoon character, agbalin nga anime ay ket mabalin nga mausar daytoy na AI generated photos wenno dagito na mawawagan nga AI generating application nga mabalin mo nga i-download met laeng dito na paylaeng cellphone mo tapno no awan iti raramidem ket mabalin mo daytoyan nga pagliwliwaan mga kabombo. Ngem agalwad tayo mga kabombo gapu paylaeng ta dagiti AI generated photos ken AI generated videos ket kaslala talaga nga agpayso. No sa din no mapeki ka gapu paylang tati amom syempre napintas dayjay paylaeng tao nga nakitam iji profile ngem gaputa AI generated garud daytoy adameten dagiti effects adameten dagiti naypaylaeng kunatayon nga inikat dayjay nga unnecessary colors wenno dayjay na paylaeng makeup tapno kastaket mas lalo nga mapapumintas dayjay ladawan mga kabombo. Isu nga posible matlaeng nga dagijay pictures nga makitkita tayo nga inaramid iti AI ket saan nga talaga nga kasjay itsura iti taong nga adijay ladawan mga kabombo gaputa na edit garo den daytoy kay nasauan napapintas mga kabombo. Dapat gidaduman nga kaya daket adda igem da nga flowers wenno da igem da nga aso wenno anyaman dita kita mabalinda metten nga ikarga babaan iti dagito na AI generating application mga kabombo. Ket garod no kayat mo metten nga ma-experience nga dagiti na duma-duma nga pakaliwliwaan iti babaan iti daytoy na paylaeng nga AI generated photos wenno AI generated videos mabalin ka met ag-download dita cellphone mo tapno basta mabalin mo met nga isukat kas profile picture wenno di ket kayat mong kigtuten dagita na paylaeng nga kamamom ay ket ag-edit ka iti ladawam nga adda ka iti Paris wenno adda ka iti Boracay wenno anyaman nga paset iti lubong mga kabombo tapno laeng may pakitam nga kasla adda iti napanam nga baro nga lugar. Kaya daytaman garod mga kabombo iti special feature tayo ita para iti science and technology. Iti pagayam yo Bombo Jerwin Aquino kanday itoy iti Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information basta radyo. Bombo!